Sarpimar lapen sarmar kangbo alam ke lake lam kimi kalilo. Digital India akai pu amat smartphone otkrai pen penang an ahem arit kachipri dolo. Lapen kangsai abirta arnivang ingtingkuk sarpimar kangbo kathe-ang sarpimar kangbo pu social media along kethek ponlongver ason thakthaksi Longnit Vophong Tokbi arong amekar James Taro achor Mina Tissopi patumi niphai 4 arni pen hem pen barjui pini anta hem nangcheleledet pen ajok ahem asor asomar manghu prong asonsi hemtum isi mekri meklang pen dopon nanglo. Lasi nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an apinan James Taro pen kachiningri pon neli chor Mina Tissopi aphan madu abangphu le theklong abang aling setame nangbirta tha pusi kachiningri pon. Contact number 8099350681. Phuloni pen Pradhan Kro report, News 18 Diphu. Tuve pen damjui pen phone contact try try ma? Try bom. Try bom. Switch off lo. Switch off lo. Tumi pen lo ma? Patumi pen lo. Switch off, switch off lo anke, ke agom chinidetlo chingkilo. Ante kedamtang apor ta nangli lapuson kenepdun longlo, bang kaprek pen kachingki di. Ta non aphi abang ke kopine komatne pen lapuson kachingki kachenepdun long do pahik phat do ma? La-an abang ke avelo. Non aphi abang ke ave. Pin pensi nangliphan pa manghu prong ason lo di. Pa manghu prong lo. Lake KBC lo bo. KBC dam. Ata pin nangli. Te nangli abang ke? KBP lo di. Nangtum ahin pen. Nangli te aphan pilo kuchi. Na, cholo. Nahok le dos tame ho mun pura. Ini hem chevang ho, osomar jo. Jinso sema, gajema. Non atumi pen damjui. Nang konatsi kedolo ma, konatsi kedamlo ma. Osomar manghu prong lo atumi pen barjui tuve ejo an, osomar manghu prong lo, osomar aphan chijinso ra na. Nahok le do, nahok le dam sitame nang. Hem chevang oi, kai ateng, kai amang ason nang. Nangchedo non, nangchethang non, osomar nangchelang non, nangche-uran non. Nahok le do sitame nang, prapjin pen nang. Hem chevang non, osomar nangche-uran non, osomar chijinso ra nang, nahok le do sitame nang. Prapjin pen non amat nang. Vangphe non, hem chevangphe non, osomar nangchelang non. Ukar pok un he. Neli munpi akleng ke. Neli ke hori kedam pulo. Oni, hori dam ma. Pu, neke hori damji. Jongsi nang hori dam pulo tangte, 12 baji aphrang hem nangpale non. Ne ho bank poisa kechek dam. Pu, o pini kechek dam nangnelo. Neta nempu kehoji ajaji, poi penap le damoi, pu pini aphan he penap le damoi, penapsi osone anunpo. Pusi neli kepulo. Amat neli ke ahok bon, pu amatsi neli ke hori damjuilo. Amat neke ho nelitum rit pen nangkele, hodai sonji bon, pule he. Amat nelitum arni kangsam ansi vangronglo. Netum ta nangkele pen ta, thangta chinine hodai sonji bon pu amat. Thangta chininedetlo, nangkele pen nangtongsetlo. Ke nelitum ta manghu-et mangram-etlo. Nangliphan pi hana puna than te lapusi neliphan nangthangkang lon mati. Bank poisa olai dampo. Jongsi long pute, nangphan ta 500 nangpipo, pusi neliphan nangpu. Lapu anbelo neliphan nangthangka. Lasi oso abang nang-oradun pametha, pusi neliphan nangpukang, lapu anbelo neliphan nangthangka. Hem pen ko-an apor lo bar ke? Neli ta kebar kethek un-edetlo nelitum ke. Adap ma, mate? Neli ke adap pensi hori dam-ikjui mati. Oh, mane adap si nangphan, adap aphrang si neliphan ke nangketha. Adap kebar aphrang abang ke madu ta thek longle lapu. Kebar abang ke netum ta ahok thek un-edet lake, thek un-edetpo, thek un-edet. Lapu anbelo neliphan nangkethan teka. Amat la ta neli kepula. O bank poisa olai dam kali, neli pu-ak la. Bank non ahut ke bank poisa olai dam pupo. Ho kadun phit mo, kadun phit te nephan osomar nangtekang rup te ne kosonsi ne kalana thek pu ma oso bihek lang le pu ta neli pu la. Katke bengsi puso le dam choji le pusi neliphan nangthan ka. Lapu an belo neliphan nangthan ka.